Ti ha fatto una lecca di catarro qua Poi me la... Aspetta Guarda tu Guarda No aspetta Io questa la metto, la metto tutto Buono Bella a tutti ragazzi, benvenuti al mio canale Io sono Alvi Iac e oggi voglio portarvi un bel contenuto Un bel contenuto perchè oggi distruggiamo queste lezioni E' bel contenuto per me perchè sono io che distrugge E' convinto E' convinto Oggi voi vedrete il gameplay Il gameplay Voi oggi vedrete il gameplay d'originale Quindi io non farò veramente, non apporterò nessuna modifica A questo video e vedrete anche le facce di Ziblito Quando subirà 6,7,8 8,0 Ascolta stai parlando Te lo giuro, stai parlando troppo La partita durerà troppo Passiamo ai fatti, 1v1 Vinca il migliore A posto Ma adesso già che dici che il migliore Non gioco Va bene ragazzi, venite con me Ci siamo, ci siamo Adesso bro, mi raccomando impegnati Così che poi dopo non dici che mi hai fatto vincere La smetti, la smetti Poi piangi, poi piangi Mi posso mettere io la? Eh, vieni tu qua dai Grazie Mi fa schifo Non te l'appoggi Ok, vuoi stare tu qua Ti spacco tutto Poverino ragazzi, basta di vincere Ancora è convinto di vincere Prendo anche una squadra scarsa eh Giusto per umiliarti proprio E' Nassar bro 70 centrocampista C'è solo Cristiano Ronaldo Però se perdi così Viamo la mia squadra del cuore che lei non mi tradisce mai Non mi tradisce mai In te In te In te In te Storia di un grande amm Non tazzazzare Allora ragazzi Siccome Alvec è molto concentrato A perdere Non parlerà tanto No, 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 no Chi dovrà parlare eh Chi vince È normale Parla proprio Parla il mio dai bro No Fran No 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 Che c'è vuoi? No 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 non ho cambiato Non mi distraire bro Non ho cambiato le impostazioni zio Ma non l'ha tirato Ma chi non ho messo le mie C'avevo classico dovevo mettere l'alternativo Ma non l'ha tirato Ma non l'ha tirato Dai Allora tiro Stai barando comunque eh Stai già iniziando a barare Ma che ladro Che ladro Dai oh oh dai ma cosa sta No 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 zitta zitta eh Ma dai ma sei serio Zitta eh Ma dai Ma c'è un ladro 1 a 0 bro Ma che ladro bravo Ma cosa stai dicendo Ma ragazzi sono in pausa Ma fai schifo Ma che pausa bro Ma fai schifo Ma concentrati bro Ma fai schifo fai Ma che buccio di culo Ma dai ma cosa fa quello Dormi Lululi Lululi Oddio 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 No Volevo andare lì Volevo andare sto scemo Oh Che passo Oh What the fuck What the fuck Ma che cazzo era Mia Bella l'importante che è mia Vabbè non ci pensare Mia Oh Fallo Ma stai zitta Eh va bene momento ignoranza Bello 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 Grazie bro Fammi il tipo Beh Ma perché non ti stai Arrabbiando No perché ancora no È la prima partita La prima di scelta Ma come la Guarda che ce n'è solo una fra eh Cos'è che ce n'è Ce n'è solo una Quanto vuoi che dura il video 20 minuti Ce n'è solo una fratelli No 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 Non ce n'è solo No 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 Ah vabbè allora devo andare a vincere Dai È certo che devi andare a vincere Però Ma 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 ce l'avevo io la palla Zitti con Cederti Zitti con Cederti a vincere Cederti Cederti Corri Oh Ma chi era quello L'ho cacca in difesa L'ho visto male Col tiro pesciata No Ma cosa ha fatto Ronaldo Prima ma cosa ha fatto Ronaldo Cosa ha fatto Si vede che ti stai impegnando Stai zitta Si vede che ti stai impegnando A darmi la palla Bravo dammela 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 E Dammela E L'Otaro Coccettati bro Coccettati Mamma mia fra Napo proprio Napo nel sangue E questo Ah L'ho sbagliato Si No E questo Mai No Mai dire che c'è il gatto nel sacco Se non ce l'hai nel sacco Devi stare zitto Ma ti vedo solo un po' arrabbiato Cioè solo per chiedere Se l'hai riarabbiato con me Sono arrabbiato con te Ma bro Mai non ho fatto niente È un gioco Fair play bro Per finire questa partita Mi farei con gratuazione Sempre che ho vinto E basta Prima di prendere la mano Mamma mia Che schifo Finalmente posso fare un gol di rovesciato Eh sì Guarda sto Guarda che No No Cosa è sbagliato Allora Ho veramente I primi 10 minuti del primo tempo Fai un gol Se no fra te Lo dico Sta andando Bene E questo è uno Lukaku No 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 Arriva anche il secondo Tranquillo Rilassati Ti prego fratti Ci vado piano Dai va bene va bene Ma se ci vado io piano No Rovinato Rovinato nell'ano Sììììììiii Si è salato Bravo Non ci credo Bravo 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 Non ci voglio credere Ho fatto la tattica Del fuorigioco Di un player proprio Io Hai Contrasto L'ha già vinto Oddio Così ero dort a parte che era fallissimo guarda c'è la cosa aiuto dai Luca che enorme ma mi stai triturato basta no ti distruggi provo a dire che sto giocando piano ti spacco tutto io non sto giocando piano non gioco mai piano non risparmi nessuno bravo giusto giusto onesto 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 cosa tiri cosa tiri cosa tiri cosa tiri cretino oddio oddio bravo fortunato ma tuo padre è il telecoronista cosa sta succedendo dai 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 ti impegni vinci se lo vuoi se lo sarai mamma mia bravo tanto settesimi mi fanno male le mani aiuto carabinieri oh bravo no dai vieni la cazzo non ci credo non ci credo non ci credo non ci credo non ci voglio credere ma il schipo bravo schipo ma schipo bravo no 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 non si fanno no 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 non si fanno fra non si fanno si fanno ste robe fra non si fanno acquittato acquittato ma poi ci carichi così si sa capire bene le ali ti sei messo a parare fra ti sei messo oh ma posso dire una cosa ma hai mai vinto contro di lui in una posta si l'altro giorno perché ero privato l'altro giorno l'ho distrutto fra ero tutto sei messo a parare fra sei messo a parare fra sei messo a parare fra cosa ho barato hai barato cosa ho barato che c'è il viso sei messo parare le impostazioni strane ma fa la finita che l'hai visto con i tuoi occhi ignorante non è giusto tu hai barato eh ma come fai dire che ho barato ma fra hai barato come fai hai preso le scopole ho preso hai barato fra di che hai barato di che hai barato di che hai barato ma fa che cazzo c'era l'hai giurito Polino ogni volta ogni volta ogni volta urla ogni volta c'è una scusa sempre la stessa scusa posso dire una cosa posso dire io una cosa l'altra volta ti ho battuto si o no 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 come fai a dirti ma io giuro su Dio che dico la verità nient'altro che la verità l'altra volta avete fatto un sacco di partite e le ha vinte tutte ma che cavolo dici so giurato no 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 fra ti sono bucciati tu dopo ne hai vinta una contro quante nove no fai in serio quante erano nove ragazzi questi comparano io c'ho le prove io c'ho le prove oh fratti ci sono le prove veramente devo pubblicare il video veramente devo pubblicare il video ascolta duemila like duemila like duemila like ok se arriviamo a duemila like fate la rivincita con una penitenza con me presente così nessuno può dire a posto va bene va bene va bene questo è più onesto almeno è più onesto ok stringetevi la mano qui stringetevi la mano qui davanti a me oh senza barare però duemila like ma quando è che ha barato che si è messo ma che bugio bravo va bene va bene duemila like però non dirvi che non è barato duemila like ci sarà la verità ok oh spezza no ehi spezza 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 duemila like ragazzi no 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 No, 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 no!